Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наше. Свети, посети и исцели немощи наши. Имене Твое горади, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесех, да святиться имя Твое, да придет Царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Спаси, Господи, Твоите люди и благослови достоянието си, като дърваш на православния български народ, победи над враговете и запазваш с кръста си Твоя народ, слава на Отца и Сина и Святия Дух. Христе Боже, който доброволно се издигнал на кръста, дарувай щедростите си на съименото и ново общество, зарадвай със силата си православния български народ и му дай победи над враговете, като Твоята помощ му бъде оръжие на мир и знаме на непобедимости сега и винаги и во веки веков. Амин. Блага Всепета Богородица, която си дивна и непосрамваща застъпница, не отвърли нашите молитви, утвърди православния български народ и му дай от небето победа, защото ти едничка благословена си родила Бога. Слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение, слава вишних Богу и на земни мир, человецех благоволение. Слава вишних Богу и на земни мир, человецех благоволение. Господи, устне мои отверзеши и уста моя възвестят хвалу Твою. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина възстават против мене, мнозина казват за душата ми. За него спасение няма в Бога, но ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и ти въздигаш главата ми. С гласа се викам към Господа и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се оплаша от десетки хиляди люди, които отвред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото ти удриш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението върху Твой народ, е Твоето благословение. Слава Отцу и Сино и Святому Духу, и ние присни во веки веков. Амин. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина. Чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрели ти, отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми, спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи. Духът ми изнемогва, не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам. Господи, посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ми да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме, заради Твоята правда избави от напаст душата ми. И по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които огнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб.
Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, Твоят благ дух, да ме води в земята на правдата. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ние и присно и во веки веков. Амин. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Пустинно е и безмолно е житие, возлюбивши и во свет Христа жениха Твоего усердно потекши. И того благое и го воености Твое вземши, крестним знаменем, квисленним врагом, мужески во оруживши ся, постническими подвиги, постоми, молитвами, слезними каплями, угли е страсте, угасила е си. Достославная Параскево, и нине в небесном чертозе с мудрими девами предстоящи Христу. Моли о нас, почитающих честную памят Твою. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Еже от века утаено е и ангелом несведомо е таинство, Тобою, Богородице, сущим на земли яви се Бог, неслитном соединени воплощаем и крез волею нас ради восприим, им же воскреси в первозданного, спасе от смерти души наша. Жениха, возлюбивши Творца и Бога, жениха в тленного оставила еси, честная Параскево, и радующися претерпела еси постния подвиги, тем же и венце носящи, к божественному чертогу вошла еси, и спрошающи всем грехов оставление. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Непорочная Агнеца, честная, Господе висучтася таинственно, во в честнем жилие, добротою Богу данною себе украсивши, тем же и прият благодать исцеления, оврачующи страсти притекающи к ней силою духовною. Матер Тя Божию молим си, Дево воистину и по рождестве явавшуюся, любовью прибегающи к Твоей благости, Тебе боим, ами грешни предстателницу, Тебе стяжаков на пастех спасение, едину все непорочную. Раби Господа, аллилуйя, хвалите имя Господне. Хвалите, раби Господа, аллилуйя, стоящи во храме Господни, во дворе дома Бога нашего, аллилуйя. Господи, имя Твое в век,
и памят Твоя в род и род. Алилуйя! Доме Израилев, благословите Господа! Доме Аарон, благословите Господа! Доме Левин, благословите Господа! Алилуйя! Боящийся Господа, благословите Господа, благословен Господ от Сиона, живи во Иерусалиме, алилуйя. Исповедайте се, Господе, ви, яко благ, алилуйя, яко век милостего, алилуйя. Исповедайте се, Богу, Богов, алилуйя, яко век милостего, алилуйя. Исповедайте се, Господе, ви, Господе, алилуйя, яко век милостего, алилуйя. Раздавши му Черное море в разделение, алилуйя, яко век милостего, алилуйя. И провече му Израиля посредего, алилуйя, яко век милостего, алилуйя. И истраши му Фараона и силу его, море Черное, алилуйя, яко век милостего, алилуйя. Яко во смирении нашим помянуни Господ, алилуйя, яко век милостего, алилуйя. Исповедайте се Богу небесному, алилуйя, яко век милостего, алилуйя. Облажаем Тя, преподобная Петке Параскеву, и чтем святую память Твою, наставнице монахов и собеседнице ангелов. Облажаем Тя, преподобна Петке Параскеву, и чтем святую память Твою, наставнице монахов и собеседнице ангелов. Терпя потерпех Господа, и внят ми, и услыша молитву мою. Аллилуйя! Предзрех Господа предо мною вино, яко одесною мене, да не подвижусь я. Аллилуйя! Бдеки бих, яко птица, особяща яся назде, аллилуйя. Честна пред Господем смерть преподобних енго, аллилуйя. Пойте, Господе, ви преподобни Его, исповедайте память святыни Его во всех людях чудеса Его. Аллилуйя! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя.
Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тебе, Боже. Отёности моя, мнози борят ме страсти, но сам я заступи и спаси, спасе мой. Ненавидящи Сиона, посрамитесь я от Господа, яко трава Бог не будете сокше. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Святым Духом всяка душа живится и чистотою возвышается. Светлеця троїческим единством священно тайне, и нине, и присно, и во веки веков, аминь. Святым Духом точаться благодатные струи, напаяющие всяко тварко оживлению. Прокимен глас четвертый, дивен Бог во святых своих, Бог Израиле. В церквах благословите Бога Господа, от источник Израилевих. Дивен Бог во святых своих, Бог Израилев. Дивен Бог во святых своих, Бог Израиле. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост, изглади беззаконията ми, много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене, пред Тебе едничка съгреших лошо, пред Твоите очи извърших, тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм зачинат и в грях ме роди майка ми, ето Ти обих истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си, пораси ме с исоп и ще бъда чист. Умий ме и ще бъда побял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми, изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и прави дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си, Светия Твой дух, не отнимай от мене. Върни ме радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи. Отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към съжаление не благоволиш. Жертва Бог е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено. Ти, Боже, не ще презреш, стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат делци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Молитва ми преподобная, милостиве, очисти множество согрешених наших, и нине, и присно, и во веки веков. Амин. Молитва ми, Богородице, милостиве,
очисти множество согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Цяк язик да подвиже, цяк похвалению Христовия красния невести, чистия голубици, позлаштения Духом Святим, табо возлюби пустинно е житие без ангелов собе седница. Девственная похвала юже ангели восхвали иша, и человечести и роди блажа штевопием. Радуйся, заступнице, соштим в бедах и оборевай мир пристанище преблаженная Параскево. Ти бо последовала еси твоему жениху Христу, подаешь тему миру велию милост. Святую вси застъпницу сущим в бедах, благочестно воспоим Параскево все честную. Та Божитие оставалаш и тленно е, и нетленно е прият вовеки. Сего ради славо обрете чудес благодат Божиим велением. Приидите постническое сословие, приидите чистоти рачителие, приидите празнолюбци всяк воздраст, песанами духовними похвалим постинно любною горлицу. Постников похвалу дев украшение, молчалник одобрение печалних утешителницу, болящих посетителницу и сущним в бедах скоропослушную помощницу. Богомудрую Параскево, точащую всем исцеление, обрете бо благодат чудес Божиим велением. В 14-тият ден на месец октомври празнуваме светлата памет на преподобната Параскева Петка Търновска. В този ден празнуваме паметта на светите мъченици Назари, Герваси, Протаси и Целси. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Отверзо уста моя и наполняться духа, и слово отригну царице матери, и явлюся светло торжествуя, и воспою радуя святоя чудеса. Твоя песнословці Богородице, живи независни источниче, лик себе совокупошия,
духовно утверди, божественной Твоей славе, венце слави сподоби, сядай в славе на престоле Божества, в облаце лекце, приде Иисус пребожественный, нетленною дланию, и спасе зовущия, слава Христе, силе Твоей. Ужасошася вся ческая, о божественной славе Твоей, Ти бо нескособрачная Дево, имела си во утробе над семи Бога, и родила си безлетного сина, всем воспевающим тя, мир подавающая. Божественно еси и всечестно, совершаешь ты празднество, Богомудрый, Богоматери, придите руками восплешним, от нея роча гостя, Бога славим. Не послужишь я твари Богомудрый, паче создавшаго, но огненное прещение, мужески поправше, радовакося поёште, препети Отцев Господ, и Бог благословенне си. Хвалим, благословим, поклоняемся Господеви, поёште и превозносяще во вся веки. Отроки благочестиви, я в пещи Рождество Богородичо спасло ест, тогда обо образое мое, нине же действо е мое, вселенную все возвиза, пети тебе, Господа, пойте дела и превозносите Его во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовался дух мой, о Боже, спасе мое. Честнейшою херовьем и славнейшою без сравнения серафим, без исцеления Бога слова родшую, соштою Богородицу тя величаем, яко призре на смирение раби своя, себо отныне облажат мя вси роди. Честнейшою херовим и славнейшою без сравнения серафим, без исцеления Бога слова родшую, соштою Богородицу тя величаем. Сотвори державу мистею своею, растучи гордия мислию сердца их. Честнейшою херовим и славнейшою без сравнения серафим, без исцеления Бога слова родшую, соштою Богородицу тя величаем. Низложи силния со престол и вознесе смирения, алчущия исполни благ и богатящия ся отпустичти.
честнейшою, херовим и славнейшою, без сравнения с серафим, без изтления Бога слова родшою, сощою Богородицу тя величаем. Восприят Израиля от рука своего, поминути милост Якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени, его даже до века. Честнейшою, херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова родшою, сощою Богородицу тя величаем. Всяк земнородный да взиграется духом просвещаем, да торжество едже безплотних умов естество, почитающе священное торжество Богоматере, и да в обед радуйся, всеблаженная Богородице, чистая преснодево. Яко божественный свет Параскево, песненно церкви явилась я еси, красоту сию озаривши, светом лица твоего, предобрая невеста Христова, к нему же непрестанно молися о всех нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, крест хранит всея вселения, крест красота церкви, крест царей державу, крест ангелов слава и демонов язва. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Древле дарованную миризу, банею крещения, осквернив страстным блажением, ужасаюся, окаянный час, помышляя во истинно божественна Господа, Дево всенепорочная, предстани тогда и избави мя страшного прещения. Сянко дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Го вишних, Тебе подобает песен Богу. Хвалите Го си ангели, хвалите Го вся сили Его, Тебе подобает песен Богу. Хвалите Го на силах Его, хвалите Го по множеству вели, чест мия Его. Грядите все богомудрые,
od zemlji dao nija, race prikosnuvše sja, prepodobnija i prošenija svoja, od duši prinosjašte. Primite izbavljenije od straste različnih i niže grehov razrešenije i k Bogu prisvojenije i vsjako pozo nam ko spasenijo. Хвалите Его во гласе трупнем, хвалите Его во псалтири госле. Поштения под восприемши, житейския бори избегши, параскево славная, ово обо с мудрими девами, светоносна вошла еси во двори Господа Твоего, уневестившися Ему, источаеши исцеления, притекающи к Тебе, и от душевних недуг избавляеши, и же к Богу Твоими молитвами. Хвалите Го в тимпане лице, хвалите Го в струнах и органе, надеждею Христовою и верою возмогши, стяжания родителей отбегши, и со бесплотными ликуеши, преподобная мати Параскево славная, тем же исцеление точиши по смерти, Твоя помощь и показаша ся всяким благоуханием исполнени. Еже Христос Тебе дарова, Его же возлюбила еси, Его же вожелела еси, и Той Тя прослави преподобна. Я слава Отцу и Сину и Святому Духу, Отечество и сродство и имени оставши Параскево и нечестия вся мирская возненавидевши Бога единого возлюбила еси, и може и пощение му невестила ся еси, и била еси святаго Духа жилище. От Него же свето литием просвети и вшися, то
го моли спасти души наша. И нине, и присно, и во веки веков. Амин. Владичице, прими молитви рабов Твоих и избави нас от всякия нужди и печали. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава Вевишника Богу и на земли мир, человеце благоволение. Хваним Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоя. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине, Единородни, и Иисусе Христе, и Святи Душе, Господи Боже, Агънче Божи, Сине Отеч, земля и грех мира, помилуй нас, земля и грехи мира. Прими молитву нашу, седяй одесною Отца и помилуй нас. Яко Ти еси един свят, Ти еси един Господ, Иисус Христос, во славу Бога Отца, амин. Навсякден благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби Господи в ден сей, без греха сохранити ся нам. Благословен еси Господи Боже, Отец наш, и хвално и прославлено имя Твое во веки, амин. Буди, Господи, милост Твоя на нас, яко же оповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправдание Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправдание Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище, бил еси напротив род, азрек, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ти еси Бог мой. Яко Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милост Твою, ведущи Матя. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков, амин.
святі, безсмертні, помилуй нас. Святі, Боже, святі, святі, безсмертні, помилуй нас. Пустинное і безмовное життя возлюбивши, и восклет Христа, жениха Твоего, усердно потекши, и того благое, иго воюности Твое вземши, крестным знамением к мысленным врагом, мужески вооружившися, постническими подвиги, постом и молитвами, и слезными каплями углия страстей угасилась, достославная Параскево, и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящий Христу, моли о нас, почитающих честную память Твою.